Маргарита Леонидовна 1987 сыллаахха бу сиргэ туттарбытыгар биэрэк оол онон олох тэйиччи этэ диэн кэпсиир. Онтон өрүс салаатын сүнньүларыйыаҕыттан биэрэктэрэ сиҥнэн дьиэлэригэр диэри 2 миэтэрэттэн кырар сир хаалбыт. Күүстээх сүүрүк биирдэ тоҕо оҕустара дьиэлиин баҕастыын устар кутталлаахтар. Администрация да этэбин, сыла биирдэ МЧС-тэр да кэлэ сылдьыбыттара. Наар этэллэр, хаччы көрүлүннэ, туора миэрэ ылыахпыт дииллэр. Онон билиҥҥэ дылы олох туох даҕаны хамнаан көрө илик. Алексеевтары сэргэ бу кытылга 32 ыал олорор. Кинилэр төһө кыайалларынан ким тимир буочука, ким ходуул быраҕан бөҕөргөтө сатыыллар эрээри кэнники сылларга ол да туһалаабат буолбут. Дьиҥэ, бу биэрэк Хатас бөһүөлэгэр тыын суолталаах, халаантан көмүскүүр дамба суолтатын толорор. 2014 сылга бу көрөргө курдук туох оҥоһуллубута шпора диэн. Былырыын 2015 сылга ону бөҕөргөтүү үлэтэ барбыта. Онон иһин биэрэкпит тулуста. Өссө даҕаны үлэ барыа диэн биһирэнэбит. Холобурга, былырыыҥҥы архив ылан көрдөххө, бу көстөр Семеновтар дьиэлэрин аҥаар муннуга салгыҥҥа ыйанан хаалбыта. Онтон биэрэги чиҥэтии кэннэ син балай эмэ тутуһан турар. Онтон эргэ дьиэлэрэ уонна булуустара сап-саҕаттан эрэҥнэр. Төһө даҕаны үс сиринэн бөҕөргөтүү үлэтэ барбытын үрдүнэн билигин биэрэк киһи олоҕор син биир кутталлаах. Холобур, бу оннооҕор атаххынан таарыйдаххына биэрэк сиҥнэ турар, оттон сааскы халаан уута кэллэҕинэ олохтоохтор этэллэринэн сыл аайы балтараалыы километра сиҥнэ турар. Бүтүн нэһилиэги ууттан көмүскээн турар биэрэк өрөмүөнүгэр быйыл хаччы көрүллүбэтэх. Маны өрүс, үрэх биэрэктэрэ федеральнай бас билиигэ киирэллэринэн диэн олохтоох былаас быһаарар. Резервный фондтан харчы биэрбиппит. Улахан улахан кээһэнии тахсаары гынна диэн, алдьаныы тахсаары гынна диэн. Билигин буолан ити өрүс уонна өрүс биэрэктэрэ ити федеральнай собственность буолар. Уонна биһиги итини бэйэбит харчыбытынан элбэх харчы итиннэ ирдэнэр. Ол иһин биһиги бэйэбит харчыбыт тиийбэт даҕаны уонна итиннэ биһиги полномочия буолбата. Онон кытыл үрдүгэр олохтоох 107 киһи саас буолар эрэ дьиэлэрин эрэ туһугар буолбакка олохторун туһугар кутталга олороллор. Хайа баҕар түгэҥҥэ дьиэлэригэр диэри хаалбыт 2 миэтэрэ биирдэ сиҥнэн түһүөн сөп. Мария Дмитриева, Роберт Набиев, Вести.